Karbinglong pen bang in koi raplia barin Indian Army claim bang phwa tumaphan APHLC Law Secretary Central Committee Samson Teron lapen ari sanghwa tumpen Dipu Railway Station along Karbi poho pen kedeng pon Son sipini aruni phai ICR ni adap prangapor Dipu Railway Station along an APHLC Central Committee Law Secretary Samson Teron lapen ari sanghwa tumpen pen Indian Army along Achokumar Sakuri ke claim judetsi Karbinglong ka chebang hut Karbi poho pen kedeng dun kedeng pona sai long kadukabi bang in ko rapli Karbinglong pen Indian Army claim bang phwa tumaphan kedeng pon pinpor dami alang itum sitami det long ria phan kaching hon pen mithang pran ching hon hipin pen det jok wan nang jipu pen pinang an aningkan Indian Army claim dun bomlung monta non anabangke India government pen alang itumaphan kipasang mate retirement piponsi Karbinglong mithang hemalong an nang chililo laswalong ningkarong pen Samson Teron pen ari sangho tumpen pen kangthum karnia jamek dengpon Samson Teron pen ki than pona tengke alang itum ke Indian Army retirement dengpon etlo puwoi phisitame Karbinglong Farman Rongruk Society aphan ki mesena tobar ki claim ponang ji dolang laswalong sai dengpon je phan kachuning ripon thu adakeme kardom good morning pini ladak isi ningarong alam banggalan lo elitum kapre ka khai pen do ladak jasemer Indian Army long alang tum oreng ke claim lapen alang tum service long cipiduk se methang adet long refund claim lo lapen non bangke ki petang lo latum bangke asila tum bangke non bangke ke sanga por lo pension lo lasi pini isi ningarong alam bangke ladak tum local Karbinglong district pen saise lo kapre khai to dak bodo do dimasada do lapen kukida do lapen itum Karbi lapen Nepali da do adivasi akote da do alang tum lapen tiwata do lasan se asamis tum da do dak khilonja asamis tum rasila puson alang tum qualified on theke lage tum phan isi birta ke mi ang thek posini lipen paklang pon lapen pini bangka dang tum ninga rong pen tum thangle pipejir pon mo wedas tame isi poho pen Karbi poho pen isi alang tum anteng pon lo alang tum man akiro pilo lasi non bangke nili tumahin pen ke isi alang tum pan bang alang tum kesang lo posi nili tumahin pen kachuning ri dona bangke lahan lo kesang kalilang mane there are so many things to do methang along ri phan atum ke claim ke dami phan dopik lang posi nili hin pen chuning report de society phan ke claim ponang ji la pen rong rup ka to kabe isi Karbinglong aparman isi hedung akam alang tum claim pon pu ba claim pon thek posi nilin pen tame alang tum phan chuning report ta alang tum mang bom pen non inut bak First and foremost, I want to say, Kardom, Johar, Namaskar. आप लोग हम लोग को बढ़िया से वेलकम किया। हम लोग इतना लंबा सर्विस करके सही सलामत आया और हम लोग को इतना खुशी से वेलकम किया, इसलिए हम लोग को धन्यवाद देते हैं। हम अपना दिल हृदय से दे रहे हैं। आगे आप लोग का हमेशा आशीर्वाद हो कि हम आगे लाइफ हम अच्छा से Karbinglong में कुछ अच्छा से काम करें। हम बहुत आदमी Karbinglong का ही है, रिटायर्ड होके आ रहा है, तो आप लोग का भी सहयोग जरूरी है हम लोग को, ताकि हम लोग सिविल के साथ मिलाप करके जी सकने के लिए। थैंक्स। Bali Patharpen Projenterang Karbinglong Live